lero nakwanisa kupeza njira zitatu zolerera za pankono zimene amayika pankono ndizifotokoza zonse zilipo zitatu. Ndi Jadele uyu wa zaka 5, then chindi level plant wa zaka 4, chindi Implanon wa zaka 3. Jadele, level plant ndi Implanon tizisegula tizifotokoza bwino zonse, then ndikuonesaniso kuti timaoneka bwanji, ndifotokozaso kuti timagwira ntchito motani, komanso mwina zovuta zimene mungakumane nazo ngati mugwiritsa ntchito njira izizi za pankono. Video iyi ndi ya aliyense, lesson iyi ndi ya aliyense, zibambo, zimayi, nyamata, nsikana, we have to know this. Tikuyena tiziziwe zinthuzi. Yetu azimayi anu, akazi anu akamapanga chisankho kuti akufuna akatenge kulera, muziziwa kuti kodi akatenga kulera 1 to 1. Tiyambire Jadele wa zaka 5. Jadele timakhala timaloads ndithu ngati imene kamaonekera ka matches, timastick ta matches. Okay. Yeah, 30 minutes timaoneka chonchi tilipo tiwiti ntimineti iti ndetimineti iti ndimene amakuyikani pa nkono apapa akubayani mankhwala olesa kupweteka, then pali chimene amayikira kukubayani apa kuti siya pomwepo. Level plant iso timakhalaso tiwiti. Koyamba ndi aka kachiwiri ndi aka tilipo tiwiti iti timeneti ntazaka 4. Uyu ndi level plant ndeti ndi Implanon imusegulaso. Implanon ali mwichi, Implanon ali mkati mwa ichichi kachida akaka ndi kamene timagwiritsa ntchito tikamalowesa Implanon. Timambaya mzimayi apa kukhechemula kamakhala kuti kalowa takasiya mkati momwemo. Nde Implanon kamakhala kamodzi kali mkatimo, sindikwanisa kuti ndikatuluse ndikuoneseni, koma kali mkatimo kamodzi. Kamakhala kamodzi kangati akaka kali mkatimo kamene kaka ka zaka 3. So tifotokoze imene amagwirira ntchito. Tiyambe kai kufotokoza kuti thupi mwa mzimayi muli ma hormones kapena kuti michere imene ilimo ya chilengedwe. Komano we are interested tifuna tifotokoze za progesterone, hormone inake yochedwa progesterone. Ndi progesterone ntchito yake ndiyo kuti amathandiza kulimbisa chikazi cha mzimayi kuti chikhale cholimba. Chikazi cha mzimayi pa chizungu timati cervical mucus. Yeah, that is thickening the cervical mucus. Chikakhala cholimba ndikuti mbewu ya abambo kapena kuti ma sperms, it will be harder kuti ma sperms aja aduse akakumane ndi zira. Chimene anthu anapanga nchokuti anapeza njira yopanga ma chemicals oti azigwira ntchito mofanana ndi hormone iyo. Ndeke ka chemical ko kama kanchere kameneko amakatcha kuti progestin. Nanga si ya nthupi ija taichwa kuti progesterone, komano kamene amapezeka umumu ndi progestin, amene ndi hormone yochita kupanga, imene imagwira ntchito mofanana ndi progesterone amene amapezeka nthupi mwa mzimayi wa natural uja, koma uyu si wa natural ndi ochita kupanga. Ndeke kuti azikagwira ntchito chimozimozi imene amagwira ntchito progesterone. So uyuso amagwira ntchito chimozimozi kulimbisa chikazi cha mzimayi, that is cervical mucus. Komaso amathandizaso kupewa ovulation kuti zira la mzimayi lisatulusidwe komaso lisakhwime. Njira izizi nzabwino zoti mzimayi atha kugwiritsa ntchito kwa nthawi yayitali. Kuyambira zaka 3 mene ndakuonesera muja ichi cha zaka 3 mpaka zaka 5. Ubwino wa njirazi ndi otani? Ubwino woyamba ndokuti izizi nzabwino zimagwira ntchito with almost 99% effectiveness yake. Zimene zikutanthauza kuti mwa azimayi 100, 99 sangatenge mimba akagwiritsa ntchito njira izizi. Chinaso nchokuti fertility kapena kuti chonde cha mzimayi kuti atenge mimba kachikena chimabwerera nthawi yomweyo. Ukangochosa chimabwerera nthawi yomweyo.
zimene zili zosiyana ndi njira ina yake timati ya depo kapena kuti sayana imene imatha kutenga kanthawi ena chonde chimabwera nthawi yomweyo ena chimatha kutenga kanthawi. Komano iyi mukangochosa chapamkono chija kuchichosa fertility ija imabwerera nthawi yomweyo. Ma disadvantage kapena kuti mwina kuipa kwake nkokuti simateteza matenda opasitana pokonana. Mukayika ichichi musayembekezere kuti ya isitikatenga ma STIs kapena kuti chindoko kandi chinzono zimene zozo mutha kutenga. So njira iyi simateteza matenda opasitana pokonana kuphatikizapo HIV simateteza. Zovuta zimene mungakumane nazo zimene timazitcha kuti ma side effects amene mungakumane nawo mukamagwiritsa ntchito njira izizi nzokuti number 1 ma period changes kapena kuti kusamba kuja kumatha kusintha. Si aliyense amene kusamba kwake kutha kusintha komano kutha kusintha. For example ngati mmasamba kawiri mukayamba kugwiritsa ntchito njira izizi twapeza kuti period ija yasiya. Kapena kuti ngati mmasamba kapena mwapo ndi apo ngati mmasamba modumbiza mutawapezeka kuti period mwamba kusamba kwambiri chifukwa kuti nanga sindi ma hormones tabweresa ma hormones mthupi mwanu ndeno zimatha kusintha. Koma ubwino wake ndokuti mukamagwiritsa ntchito mukangoyika mwezi woyambirira ndi umene mmaona zimene zozo pakudusa kwa nthawi imapezeka kuti period yanu ija yabwereramo muchimake bwinobwino. Chovuta china chokuti mina ena mwazimayi ena atha kumva kupweteka mutu si aliyense amene angakumane zimene zizi. Ena atha kumva kupweteka mutu, ena nselu kufuna kusanza zonsezo atha kukumana nazo. Chinanso weight changes mutha kugena weight mukamagwiritsa ntchito izizi koma si aliyense amagena weight, ena amaluza nayo weight njira iyi. Chinanso nchokuti njira izizi zitha kupangisa kuti mamudi anu azisintha. Nthawi ina mukondwe, nthawi ina mukhumudwe, basi mukhala ayi msadabwe ma hormones akugwira ntchito yake. Si aliyense amene angakumane ndi ma mood changes. Anthu timasiyana matupi. Ndi pali ma benefits ena ubwino wake wa njira zimene zizi. Number 1 ndokuti imateteza kuti msatenge mimba komanso imatetezanso kupewa tenda ija amati PID, pelvic inflammatory disease. Pali ma chances okuti imathandizanso kupewa njira imene kupewa matenda amene komanso njira izizi zapamkono imathandizanso kupewa anemia kapena kutha kwa magazi, iron deficiency anemia. Komanso imachepesa riski yoti mutha kukhala ndi ectopic pregnancy, mimba imene yachitika koma sili muchiberekero sinachitikire mchiberekero. Ndi pali zokambirana zimene azimayi amauzana kakhala kandi kunjiko kali kumunda kandi kutiko chapamkono chimayenda kufika kumtima chimayenda kali mapanga chani chapamkono akayika chimakhala pomwepo sichimapita kulikonse, sichimayenda sichimatani koma chimakhala pati chimakhala pomwepo. Chapamkono sichimampangisa mzimayi kuti asabereke, sichimampangisa mzimayi kuti akhale infertile ayi, sichimachosa fertility ya munthu. Mukangochosa chapamkono fertility ya munthu imabwerera nthawi yomweyo. Chapamkono sichimabweresa mavuto kwa mwana aliyense. For example mzimayi uja amagwiritsa ntchito chapamkono ndi wakachosesa afuna akhale ndi mwana amene ataberekeyo amakhala bwinobwino sipakhala vuto lililonse. Chimalumalisa ayi mwanayo salumala akhala bwinobwino. Ngati kuli kulumala ndi kuti tikambe zina koma si chifukwa cha chapamkono. Ngati muli ndi funso lina lililonse lembeni mu comment section imo tikuyankhani. Zikomo kwambiri. Osayiwala kwa gaila anzanu nawonso aphunzirepo.